Kui on, oleks midagi vaja tõlkida, siis isa Juvenali teeb kõige paremini. Aga igates Kristus on surnust üles tõusnud. Tõesti on surnust üles tõusnud ja mul on väga suur au olla siin teie juures ja teie keskel ja no kuidagi mina sain natuke valesti aru, sellepärast, et mina arvasin, et siin on enamasti tulevad, nagu eelmine kord, kui ma lugesin, siis oli rohkem vene publikud. Ja siis sellepärast, et see teema, millest ma täna räägin, selles mõttes on halvasti valitud, et seda teost ei ole olemas eesti keeles. Ja võt see on, aga võib-olla teisalt, see tulebki selliseks inspiratsiooniks, seda teost tõlkida eesti keelde. Sest minu meeles see on üks kõige liigutavamaid, kõige selliseid emotsionaalsemaid tekste õige usust, mis eksisteerib vene kirjanduses. Ja selle romaani nimi on või nimetus on Leta Gaspodne. See aasta. Issand aasta, jah. Ja see on tõesti tehtud, või see isegi see kompositsioon on tehtud
kirikupühade järgi. Ja kui me vaatame siia sisukorra sisse, siis meil on siin näiteks, no esiteks on praesniki, kirikupühad. Teine suur selline osa on radesti. Ja kolmas on skorbi. Mured ja kurvast. Ja, aga see esimene osa, tema, see algab kohe suurest paastust. Suur paast, siis on čisti põnidielnik. See tähendab puhas esmaspäev. Siis on üks väga huvitav peatükk Efimoni. Ja, see on tegelikult Püha Andreuse kanoni lugemine. Ja siis, no siin on õige mitu, siis on Blagoveshenje, Pasha ja kõik läheb nii kiriku kalendri järgi. Ja paar sõna inimesest, kes on kirjutanud selle teksti. Ivan Sergejevič Šmeljov on sündinud Moskvas 1873. aastal ja pärast revolutsiooni emigreerus ja lõpetas oma elu Prantsusmaal, Pariisis 52. aastal ja see teos on valminud tema elu teisel poolel. Tähendab, tema hakkas kirjutama 30-ndatel ja kirjutas üsna kaua, sellepärast, et see on tõesti väga mahukas ja väga väga emotsionaalne teos ja sellepärast ei saanud ta liiga kiiresti sellega ühele poole. Aga publitseeriti seal peatükkide kaupa ja ilmselt ma arvan, et vana kirjanik ei jõudnud pärast juba kokku panna kõike neid peatükke, mis olid nagu eraldi välja antud ja sellepärast mõned asjad korduvad lihtsalt. Ja kui oleks selline tema elujooksul saanud veel seda toimetada hästi, siis võib-olla natukene see tekst oleks veelgi parem. Aga Šmeljov oli üks nendest, keda nomineeriti ka Nobeli preemia, kirjanduspreemia laureaadiks, tema seda preemiat kunagi ei saanud, aga lihtsalt see näitab seda taset, millise kirjanikoga on siin tegemist. Ja Šmeljov, kes oli kaupmeeste perekonnast, väga usklikust kaupmeeste perekonnast ja oma lapse põlvest ta räägibki selles teoses. See on autobiograafiline teos, selle peategelane on Vanja, tähendab, tema andis ka oma nime, oma nime sellele poisile ja on juttu nende perekonnast, tema isast, tema kasvatajast, kes oli teda hoidnud ja see oli siis nimelt Puusep. Vot ma just konsulteerisin Ina Ivanaliga, et kuidas sõna plotnik, oi vabandust, sõna Danieliga, et kuidas sõna plotnik oleks kõige parem eesti keeles ülend, aga just see, et Puusep. Ja ongi niivisi, et see on tõesti, ja need on reaalsed inimesed, kellest on juttu. Aga siiski on see romaan. Ja võt minu meelest on see väga oluline, et see on just nimelt romaan, et see on kunstiteos ja tegelikult, ütleme nii, fiktsioon. Miks seda oleks vaja toonitada? Et kui me võtame selle teose lihtsalt eluolme kirjeldusena, siis meil tekib väga suur küsimus pärast selle teose lugemist. Seal on kõik nii väga, kuidas öelda, nii väga helgelt kirjutatud. See poiss on tõesti maast madalast lapsepõlvest väga usklik. Tõesti puht õige usklik teos. Ja aga miks siis juhtus nii, et Šmeljov, kui ta kasvas üles ja kui ta läks ülikooli,
juba gümnaasiumi, siis hakkasid temal tekima igasugused religioosid kriisid. Vahepeal isegi ta kaotas usku ja pärast ta tuli selle juurde tagasi. Kõik lõppes õnneks. Ja, aga väga paljuski tänu tema naisele. Tema abielus varakult, vist 19-aastasena juba ülikoolis. Ja võt naine oskas teda nii sammult tuua tagasi kirikusse. Ja nende pulmariis toimus Valamu kloostrisse. Neis oli muidugi, kõik imestasid, et võt huvitav, et noor paar läheb teate. Aga tegelikult see noor naine, noor tõesti tema oli samuti seal 18-19 aastane ja tema uskas kuidagi seda niivisi serveerida oma noorele abikaasale, et jah, et see ongi, see on kõige parem pulmareis palverännak. Ja võt sääl, mitte koheselt, aga sääl toimus selline esimene tagasi pööre kiriku elu juurde. Ja pärast juba seal Pariisis, kui ta oli Pariisis, siis väga tihti külastas ta Püha Sergiuse instituudi ja seal selle kiriku suhtles vene õigeusu filosoofidega ja väga palju on temast kirjutanud ka minu üks lemmikumaid Kartašov. Ja tõesti nemad olid väga suured sõbrad ja Kartašov tõi talle ohtralt raamatuid õige usust ja see on väga hästi, noh, ütleme nii, hästi kontrollitud siin selles mõttes, et tekst on väga hästi sellest õigeusu seisukohast väga hästi no, nii-öelda redigeeritud ja kontrollitud. Aga tähendab, et nagu, võt, miks siis? Ja sellepärast minu loengu teemaks, mina valisin täna sellise loengu teema nagu lapse usk või lapsik usk. Детская вера. Lapselik usk. Lapselik usk, jah. Lapselik usk. Et võt, mis asi on see lapselik usk? Et mille pooles see erineb, noh, täiskasvanud inimese usust ja mis probleeme, milliste probleemide ees seisame meie, kui tegeleme just väikeste lastega, kui me tegeleme väikeste lastega, enamasti probleeme ei ole. Sest kõik on korras. Nemad usuvad seda, mida nendele räägitakse. Nemad võtavad vastu, nagu imbuvad endasse kõiki seda, mis neile antakse. Ja võt pärast tuleb ühel, ei tahaks öelda heal, halval hetkel, tuleb selline moment, kus nad ei taha enam. Ei taha enam kirikusse tulla, ei taha enam ei sakramentidest osa võtta, ei taha üldse kirikuteenistustest osa võtta ja üldse väga tihti lähevadki ära ja no õnneks mitte kõik ei lähe lõplikult, aga igatahes tuleb ette selline väga sügav kriis, nagu elas ka ise selle raamatu autor Šmilov. Ja mitropoliit Veniamin Fetchenkov, keda ma usun väga paljud tunnevad ja kelle raamatud on väga, väga noh, nii-öelda huvitavad. Just tema ütles, et ühelt poolt, et laps on tõesti see, kes kellele ühinemine Jumalaga on absoluutselt loomulik. Laps võtab Jumalat kui absoluutselt reaalsust ja tal ei ole vaja seda tõestada, tal ei ole vaja mingisugust intellektuaalseid tõestusi, et võt, et ja et Jumal on olemas selle pärast. Ei, tema võtab seda absoluutselt loomulikult. Aga võt, et ka samane mitropoliit Veniamin, tema rääkis sellest pärast, et tema oli samast põlvkonnast nagu Šmilov. Tema oli enam vähem, vist paar aastat vanem, Šmilovist vanem või noorem, ei tea, ei mäleta enam, aga ei oma tähtsust. Nad olid sama põlvkonna inimesed. Ja mitropoliit Veniamin pani ette sellise küsimuse. Aga miks siis toimus revolutsioon, kui kõik oli nii hea, kui kõik olid puha õige usklikud,
kõik käisid kirikus, kõik võtsid osa sakramentidest, kõik olid, no, miks, esiteks, miks üldse toimus revolutsioon ja teisalt, miks see revolutsioon oli nii kiriku vastane. Et kuidas järsku nendest inimestest, kes kasvasid üles õige usklikus miljöös, olid lapsest saati ristitud, kirikusse viidud ja järsku neil tekis selline jumala vastane seisund. Ja mis kestis kaua kahjuks. Ja muidugi mitte kõikidel. Õnneks me teame, et see ei saa olla kunagi nii, et kõik. Aga siiski see oli suur probleem. Ja võt, sellepärast ongi oluline mõelda selle peale, et see romaan on just romaan, mitte reaalsest elust, vaid ideaalsest elust. Ta on sellest, kuidas peab olema elu korraldatud. Ja sellepärast, kui me mõtleme, tegevus toimub 79. ja 1879. ja 1880. aastal. Just enne, ja just on see üks sündmus, mille järgi, noh, datumi ei ole selles romaanis, aga üks sündmus, mille järgi me võiksime seda kohe ära tunda, see on Puškini mälestussamba avamine Moskvas. Selle kuulsa, noh, kõik tunnevad seda Puškini mälestussamba Moskvas, Puškini praegusel Puškini väljakul ja see oli just 80. aastal. Ja selle puusepate artell, kelle eesotsas oli selle Vanja isa ja reaalse Ivan Šmiljov isa samuti, nemad võtsid osa selle monumendi, monumendi püstitamise ettevalmistustöödes. Ja nii et selle järgi me võime arvata, kuna see tegevus toimus. Ja kui me mõtleme selle ajastu peale, mis oli sellel, mida elas üle Venemaa tol hetkel, siis me saame aru, et see oli väga pingeline aeg, terroriaktid toimusid vähemalt iga kuu, ütleme nii. See oli just nende narodnikute liikumine ja me teame väga hästi, et Aleksander II tapeti 1. märtsil 1881. aastal, nii et just nagu eelõhtul selle romaani tegevus toimub nagu selle eelõhtul, noh, piltlikult öeldes muidugi. Ja, aga sellest ei ole juttu siin. Et võt, seal on paar vihjet ainult, et on olemas, et seal sinna artelli tahtis astuda üks noormes, keda kohe tõrjuti välja, öeldi, et sitsilist tähendab, ei, jumale eest, see on sotsialismi pooldaja. Sitsilist, sest siin see raamat on selles mõttes huvitav, et siin seda rahvakeelt on väga palju. Need lihtsad inimesed, nad räägivad seda rahvakeelt ja sellepärast mõningad sõnad on tõesti sellised, kogenud tõlke isa juvenaali mõttes, et see on hoopiski midagi muud, aga see on sitsilist ja strikulist ja skandalist. Nii et kõik need sõnad käisid siis selle noormehe kohta, kes tahtis sinna artelli astuda selleks, et mässu üles kerida. Et nemad, et see oli selline revolutsiooniline propaganda, mis imbus läbi kõiki sotsiaalseid kihte. Aga sinna teda ei lubatud. Ja kui me ei pööra sellele tähelepanu, siis ongi selline ainult ideaalne. Ei ole. Ja näiteks selle Vanja isa, Sergei Ivanovich, tema on väga hea kõikide lihtsate inimeste vastu. Tema võtab lihtsalt väga palju annetab. Tema kutsub külla kõik need
niši, vaesed, kerjused, tema võtab neid kokku iga püha ajal, tema teeb suure laua nendele, kes, no kellel ei ole võimalust või kelles on alla käinud inimestele. Seal on palju juttu näiteks nendest, kes no, on kaotanud nagu praegu, no, me tunneme, praegu meil on väga palju asotsiaalseid inimesi ja võtse nendest asotsiaalidest seal on ka väga palju juttu, aga see inimene võttis kõik need enda, nii-öelda enda maja ja korraldas neile pidusid ja näiteks paasapühal ja siis Kristuse sündimise püha puhul ja oma jumal või oma nimepäeva puhul ja seal on väga huvitav, et kui praegu vaadata Vene interneti, see raamat on üks lemmikumaid selles mõttes, et sealt on terve internet on täis retsepte, õige usklik köök. Vot kuidas teha seda toitu selleks pühaks, kuidas korrata selline ja tõesti siin on nii väga palju juttu söögist. Kui ütleme nii, et tühja kõhuga ei maksa seda raamatut lugeda, parem on ikka enne te kõht täis süüa ja siis pärast hakata lugema, no vähemalt mõningaid osa. Sellepärast, et seal mitte pole ainult seda näiteks paasapüha laud, no, mis on rikkalik ja kõik, aga ka kui me loeme seda, mida mõtleb see samune vaan ja võib-olla loen isegi natuke ette, et ise või naali saab tõlkida natukene, et kuidas kirjeldab, et poiss otsustab, et tema ei hakka sööma midagi, no skaromne veliki post on jest nii budjet, ja. Et suure paastu ta ei söö midagi sellist, mis on mitte paastu toit. Ja aga miks ta seda miks ta nii otsustas? Sellepärast, et see mitte see paastu toit on nii hea ja maitsev, et ei ole absoluutselt mõtet süüa midagi muud. Ja ma loen nüüd ette. В передней стоят миски с желтыми солеными огурцами, с воткнутыми в них зонтикчиками укропа и срубленной капустой, кислой, густо посыпанной анисом. Такая прелесть! Esikusse seisavad kausid kollaste soolakurkidega ja nende sisse on pistetud just kui vihmavarjukestena tillivoksakesed. Ja siis hakitud kapsaga, mis on hapu selline tihe või kõvasti üle piserdatud või puistatud aniisiga ja on ikka küll võluv värk. Ja hvatajusši potki, kak hrustid. Ja mina haaran siis selliste nagu näputäite kaupa seda asja ja oh, kuidas see krudiseb ja krõbiseb. Зачем скоромное, которое губит душу, если и без того так вкусно? А тут пропустили. Да. И даю себе слово не скоромиться во весь пост. Я, она интересна, что кого пасту юксу, мои рику пасту. Я. Зачем скоромное, которое губит душу? Милек сис сюя митте пасту тойту, мис хукутав хинге, куй илма селетаги, кайк он вега маитсев. Я. Буду творить компот. Hakatakse siis keetma kompoti. Делать картофельные котлеты с черносливом и шепталой. No see on aprikos. Tehakse kartulikotlette mustade kuivatud loomidega ja... Aprikosidega. Ja aprikosidega, шептала. Да, шептала, это и есть этот самый абрикос. Да. Я горох, маковый хлеб с красивыми завитушками из сахарного мака. Розовые баранки, кресты на крестопоклонной. Siis ühesõnaga hernes, маковый, моонилейб. Ja siis... No баранки, siis... No баранкад niuksed, рõnga kui... Кресты erilisi selle ristikujuga tehti selliseid lihtsalt, no...
küpsetasid ja riste ja ja marožene klukva s sahharom ja külmutatud jõhvikas suhkruga zalivnye orehi ja ülevalatud pähklid ja mis on siis zasahareny mindal suhkruga mandlid za goroh mochony bubliki i saiki leotatud herned ja siin on, siin on seda teksti veel pool, me umbes lugesime praegu umbes pool. Aga no võibolla ei hakka lihtsalt, et te saate aru, et see, see, see on niivõrd hästi siin kõik kirjeldatud ja, ja, ja kõik väga tahavad. Oi, see on, vaatame seda retsepti sealt, sealt võtame selle retsepti. Aga keegi mõtle sügavalt selle peale, et mille jaoks on see selles raamatus kõik toodud välja. Et mitte selleks, et, et tutvustada meile, kui hästi söödi seal saari Venemaal, et kui, kuigi ka see, muidugi see väike aktsent on seal olemas, sellepärast, et ma vene emigrantid Pariisis, nemad sellist toitu ei olnud võimelised süüa ja muidugi see nostalgia, et kuidas, võt, kuidas vanasti see kõik oli, see muidugi mängis oma rolli, aga mitte ainult selle. Ja, ja see ei ole peamine. Peamine on see, et toit nende inimeste maailmas, keda on siin kujundatud, kujutatud vabandust, et need inimesed läbi selle toidu, nemad tänavad Jumalat. See toit on Jumala poolt õnnistatud, Jumala poolt antud. Ja see paneb paika seda Jumala poolt loodud maailma. Blagoslovenne jeda. Õnnistatud toit. Õnnistatud toit. Ja võt see läbi, ja siin on üldse väga palju selliseid no, lihtsate inimeste elu, eluolmed ja elukorraldust kirjeldatud. Ja seda ka on tehtud just nimelt sellepärast, et näidata, kuidas peab kulgema normaalne elu. Normaalne. Ja, et, ja see ei tähenda, et ei, sel ajal ei olnud teissuguseid inimesi. Ka siin me näeme näiteks paar poissi, kes, kes valetavad, kes, kes pidid, tähendab, see peremees alati annab noh, mingisuguse raha või kingit midagi, kingib raha. Noh, rahaline kingitus. Neile, kes lähevad pihile. Et võt kui inimene taab pagavid, võt siis tema, temale antakse noh, nii-öelda, noh, väikest preemiat. Kui inimene taab valmistuda armulava vastuvõtmiseks, siis ta antakse preemiat. Ja, et ja üks poiss siis noh, muidugi sai, aga, aga ei käinud. Ja saidi sellest teada, et ta valetas. Ja siis oli selline seal kohe sellest räägitakse, et teda siis jevo võkupõli v kalotse. Teda siis loputati kaevus. Ja, ja. Et, et, et see, et, et ei saa, et võt, ta peab aru saama, et ei, ei tohi Jumalale valetada. Ja ka teised võt, seda ei võtnud nagu omaks see poiss oli nagu nagu välja tõrjutud hetkeks, aga, aga no eks, eks ta siis tõesti seal, see on üsna selline katsumus olla, olla kaevus loputatud. Nii, nii et ja siis et, et on olemas selline no, ideaalne kodu, see, selle poisi isa on tõesti, no, tõesti nagu issand oma kõikide sellele rahvale ja oma perele ja kõik, aga seal kõrval, näiteks nende maja vastas, elab onu, tähendab tegelikult selle isa vend, ja, kes on hoopiski teissugune, kes arvab, et see Sergei Ivanovich, see isa, tema rikub rahvast, et tema on liiga leebe, liiga nii-öelda heatahtlik, et ei tohi niivisi ümber käia rahvaga, et tuleb ikka karistada, tuleb ikkagi, noh, nii, natukene nii-öelda julmamalt tegutseda. Ja selle, see on ka, et ja see kõik see artill mõtleb
suure kingituse oma sellele peremehele ja selleks on suur kringel, mis kaalub üks puud 16 kilo. Selleks, et seda kringlit küpsetada, oli vaja isegi natuke ahju ümber ehitada. Ja siis nemad siis kantsid seda kringlit seal, no nii nagu ma tean, seal na podnosi, na ogromnom podnosi, kandikul siis. Ja käisid siis no, nii-öelda terve tänav läbi ja kõik siis imestasid. Ja seal oli kirjutatud see pühendus. Хозяину благому. Heale peremehele. Aga see mulle on ütles, et mis nad seal kirjutasid? Oleks pidanud kirjutama halvale peremehele. Et, ja siis selgus, et aga miks see peremees on nii halb? Aga sellepärast, et ta on liiga hea tahtlik. Ja teine selle poisi risti isa, see on alati katsumus minna risti isad õnnitlema nimepäeva puhul. Sellepärast, et see risti isa on väga selline no, suurov või nii privietli või karm või selline vastutulek. Ja siis, kui see poiss tuleb teda õnnitlema ja teda õpetatakse, et ta peab luuletuse pähe õppima, et oma risti isale siis lugeda luuletuse ja kõik, no, mis lapsel saab. Ja siis tema teab juba ette, et see risti isa ütleb, no, säh sulle ja annab sellise kurtsutatud rublakese rubla, no raha et, ja mine kööki seal sulle antakse süüa ja see ongi kõik ja et võt, nii et mitte kõik ei ole niivõrd head ja toredad nii nagu selles kodus ja üks asi mis ka paneb mõtlema selle Šmiljovi raamatu juures seal üldse ei ole emast juttu. Ei ole. Tähendab, ema ilmub ainult siis, kui kirjeldatakse, kuidas sureb isa. See skorbi, see peatükk või see osa, kolmas osa skorbi, see on just isa surmast. Kurvastuse aeg. Ja, et juhtus õnnetus. Lihtsalt tema kukkus hobuselt. Ja no, tekis väga sügav trauma ja tema ei saanudki terveks. Ja muidugi see on kirjeldatud ka selles mõttes siia raamatusse toodud, et see oli esimene nii-öelda sisemine mäss sellel poisil. Ja, bund. Sellepärast, et tema ei saanud mitte kuidagi vastu võtta seda, et miks tema isa, kes on nii hea, kes on nii kõikide vastu hea, et miks tema... Ja. Kas päriselt sa ei võtad isa? Ja. Ei, see on kõik reaalne. Ja. Ja just kõik sama, kui poiss oli 7 aastane, siis ka ja Ivan Šmiljov oli ise 7 aastane, siis ja kõik. See on selles mõttes. Et kuidas? Et korraldati seal kõik palved seal kodus, toodi kõik võimalikud ikoonid, seal hulgas ka suur Iverska ikoon, mis on no, Moskva, Iberia jumalaema ikoon, mis on no, Moskva üks suur püha nii-öelda Moskva jaoks. Et küll käisid seal preestrid ja palvetasid ja tehti see salviline, jah. Püha õlitamise sakrament. Ja kõik võimalikud asjad olid tehtud ja ikka ei olnud. Isa ei ole paranenud ja siis ta see küsib oma sellelt no, nastavnikult, et selle, juhatajalt, see, kes on see no, lihtne või lihtne meister, aga siiski ta on väga selline õigul, et kuidas Jumal siis laseb see sündida sellistel asjadel, et kuidas Jumal ja siis see Gorkin, mis on selle inimese nimi, tema ütleb kohe, et ütle kohe ära sellest, et need
demonid on sind nagu, no, nii siia smutsili. Demonid on siin segadusse ajanud. Segadusse ajanud. Kuigi isegi sõna demonid kunagi ei tarvitanud. Siin nagu üldse no rahva usu järgi ei tohi ju saatana nime üldse kasutada. Ja seda kunagi ei ole siin raamatus ka kasutatud. On alati öeldud ani. Nemad ja siis on aru saada, et kes need nemad on. Ja, et nemad on siin segadusse viinud. Ja et sa ütle kohe ära. Ja ütle siis, lahti. Nagu ütle sellest. Lahti, ja, ütle just, lahti sellest. Akstis. Mm-hmm. Ja siis pois ja siis kirjutatakse raamatus, et teah, et me läksime tema tuppa, nutsime mõlemad ja palvetasime ja siis läks kergemaks. Ja siis ta suutis juba üle elada isa surma. Aga ema ilmub raamatus kaks korda või kolm korda. Esiteks siis, kui esimese selle pirve pritšästi ja võt esimene armulaua käimine pärast pihtimust tähendab, kui no 7-aastaseks ta sai, ja sest no enne ilmselt oli käinud armulaul nagu lapsed ilma pihita, aga võt nüüd oli esimene sakrament ja siis ema kinkis talle raamatu selle puhul ja need olid Krõlovi valmid. Ja üldse tema sai kingitused ja see oli, et kingiti alati midagi kui, no mitte ainult nimepäeva puhul ja mitte ainult kiriku pühade puhul, vaid ka võt sellise no, tähtsa sakramendi vastu võtmise puhul. Võt selline oli traditsioon. Siis esiteks siis ema andis või kingis raamatu, see oli vist esimene otsene ema ilmumine raamatus. Sellepärast, et enne oli kogu aeg räägitud sellest, et mamashinka skazala. Ja. Memmeke ütles. Ja, memmeke ütles, et Gorkin alati ütles poisile, et mamashinka pridjot, mamashinka skazala. Aga pois ise emast kuidagi kunagi ei rääkinud. Ja siis ainult, kui isa oli surivoodis, siis juba ema siis seal oli tema juures. Ja see on muidugi vapustav, et kuidas. Et tavaliselt kui ka venekirjanduses ja no üldse maailmakirjandus loomulikult, et kui ei ole vallaslaps, kui on ikkagi ema olemas, siis kellest kõige rohkem räägitakse laste raamatust? Muidugi emast. Ja see tegelikult valgustab ka tõelist fakti Šmiljovi enda elust, sest emaga oli temal sellised väga keerulised suhted. Sest ema oli, isa oli väga hea tahtlik ja helde, aga ema oli karm. Ja kui isa suri, siis ta karistas neid lapsi, seal oli peres 4 last ja tema karistas isegi nii väga valusalt neid lapsi. Ja ei olnud häid suhteid emaga, mitte kunagi. Ja sellepärast ka selles raamatus, võt, nagu tema on nagu selline vari, teda ei ole raamatus, ja, mis on väga erakordne, aga selles raamatus on ka üks vihje, mis näitab, et miks on ka miks see, teine, no see teine põhjus. Sest kui isa väga just soodustab ja soosib seda, et poiss oleks kogu aeg nende lihtsate inimeste juures, et Gorkiniga, et ta suhtleks kogu aeg selle Gorkiniga ja kõik. Mihail Pankratič Gorkin on selle puusepa nimi. Siis ema ei seda kuidagi ei soosi. Ты все с мужичьем. Et sa oled kogu aeg selline talumehekesega koos. Jah. Ja. Et no, et see ei ole nagu ilus, see ei ole hea, et kui no nii öelda, et see seisuste vahekord ei ole paigas nii öelda. Ja ilmselt ka see oli üheks põhjuseks, miks seda ema selles raamatus nii palju ei ole.
Aga tuleme selle lapseliku usku juurde. Lapseliku usu juurde. Ja usu juurde ja. Tagasi. Et milles siis, mis on siis viga? Kõik on korras nagu. Kõik laps käib kirikus, palvetab. Isegi isa on teda natukene selle, ta kutsub teda malinšik. No selline palvetaja. Ja, palvetaja, ja, aga natukene see väikse irooniaga. Muidugi väga hea tahtliku irooniaga, aga siiski ja sellepärast, et ta vaete vahel jääb magama seal kirikus loomulikult. Nii, et ta on ikka liiga väike. Ja muidugi, no mis kõige rohkem meeldib seal kirikus? No esiteks, kui näiteks Jumala Jeruusalemma tuleku püha ajal tuuakse urvasid tuuakse kirikusse. No muidugi, see on selline elamus. Ja siis see Gorkin ütle või räägib, et miks on need urvad sinna kirikusse toodud. Sellepärast, et Jeruusalemas Kristust võeti vastu urvakestega. Et meil nimetatakse urvakesteks, a seal on vai. No, et, no, üks ja sama siis. Üks ja sama. Ja. Tema aru saamise järgi see on üks ja sama. Ja siis poist tuleb selle ikooni juurde ja vaatab, et huvitav, et miks sellel siis on teissugused lehed. Ja, ei ole. Et palmi oksad, no seal on muidugi palmi oksid, see palmipüha. Ja, aga tema veel ei tea, kuidas palmid näevad välja. Ja siis tema end imestab, et huvitav, et lehed on teissugused. Ja, et no üks ja sama muidugi, aga siiski lehed on teissugused. Ja Gorkin, kui ta räägib näiteks pühakutest või siis näiteks püha Georgius, kes ta on? Ta on meie Moskva, tema on meie moskvallane. Tema on õige usklik ja Moskvast, et sa vaata, vaata raha peale, vaata viie kopika peale. No sa näed ju, seal on ju see, et ta on meie oma. Ja kui tuleb siis sviatki ja kuidas need on need pühad päevad siis jõulu peale Kristuse sündimise püha ja enne ristimise püha ja siis no nagu te teate võib-olla et on kombeks ennustada. No, tegelikult kõik teavad ju, et ennustada ei tohi. Et see ei ole õige usklik. Aga, kuidas võib ikka? No, aga tahaks ikkagi väga. Et ühelt poolt on teada, et ei saa, aga tegelikult väga tahaks. Ja siis on olemas püha Salomoni selline ring. Kruuk tsarja Salomona. Yeah. Ot selle järgi võib ennustada. Sellepärast, et see on püha. Aga seal on, no tegelikult on olemas internetis pärast võite vaadata, aga seal on selline tõesti ring ja no need znaki zodiaka. Zodiaki märgid. Märgid on seal ümber. Märgid on ümber ringi. Ja keskel on kuu või päike. Ja siis üks nendest vaatab seda ja ütleb, aga see ongi Salomon. Miks ta on nagu kuu moodi näeb välja? No aga muidugi see on Salomon, muidugi ta on meie, kas ta on meie venelane? On jah. Te kuulete ju kirikus, kuidas räägitakse? Püha Salomoni raamatu lugemine. Voh, no muidugi on. Esiteks õiguslik ja teisalt on venelane. No sellepärast, et selles maailmas kõik, mis on vene, on õige usklik ja kõik, mis on õige usklik, on vene. See on absoluutne selline samastamine ja teisiti ei saagi olla. Ja kust inimene, see väike poiss ja need lihtsad inimesed, kust nad õpivad õige usust? Kust nad saavad seda õpetust? No esiteks muidugi kirikust. Ja kirikust, et seal on nimetatud üks väga kuulus preester, Atsets Valentin Amfiteatrov,
kes on tõesti selline väga kuulus jutlustaja, tema jutlused on välja antud väga kuulus ja siis see poiss kuuleb, et see Gorkin jutustab talle, et võt, pajom v Kreml ja budiš slušati atsa Valentina. Kremlis ja hakkab kuulema isa Valentina. Isa Valentina ja et võt, tema ja aga ja koju tullakse ka seal noh, väga tihti vaimulikud külastavad seda kodu. Ja siis seal on üks diakon, kellel on väga võimas passi hääl. Et kui ta hakkab seal noh, vasglašat neid kiriklike hüüdeid ütlema siis kohe ekteeniad, siis kohe kõik noh, stjoklo dražad. Ja aga vastupidi on seal preasvišenni ehk piiskop, kes on väga tagasi huidlik, kes räägib väga väikse häälega. Ja aga sõna, teda kogu aeg kutsutakse preasvišenni. Pühitsetud. Ja sellepärast, kuidas on enne pühitsetud andide liturgia poisi sõnade järgi? Preasvišenni. Sellepärast, et no, ta püüab seletada need sõnum, no, mida ta ei oska, millest aru ei saa, nende sõnadega, mida ta oskab. Ja siis on teada, piiskop preasvišenni. No võt ja liturgia on muidugi preasvišenne. Väike vahetus. Preasvišenne või preasvišenne? No tegelikult ta peab olema preasvišenne, aga tema seda ei tea. Ja siin on veel väga, väga huvitavaid seal, mis sõnad talle väga meeldivad. No praegu vist ma ei leia, aga püüan seda, mis mul meeles. Et näiteks tema õppis ära sõna sõlamudrie. See on selline kasinus või karskus ja, või ja. Ja see, tema muidugi ei saa sellest sõnast aru, aga need häälikud või see hääldus väga meeldib talle. Et ta nagu krõbiseb. Sõlamudrie. Võt see drie talle väga meeldib. Et võt selline kõlakas sõna. Aga kõige rohkem muidugi tekitab see huvi ja ka arusaamatusi see Jefimoni. Ja? Kohe püüame seda leida sellepärast, et see oleks tõesti vajalik ilmselt. Ja. Nii. Näiteks Jefimoni, mis on Mefimon tegelikult. Snaimi Bog. Kreekakeelne sõna on, meie Jumal on meiega. Ja, Jumal meie, Mefion. Aga no, inimesed ei kuule või tea ja või sai aru, et on Jefimoni mingisugused. Ja siis tema küsib, Gorkin, a почему стояние? Et стояние по поводу канона Андрея Крицкого. Et milleks on sellised püsti seistes palvetamised? Ja Gorkin ütleb, stajat nada, говорит он, поокивая мягко, потому, как на страшном суде стоишь. Püsti seist on vaja sellepärast, et nii nagu seistakse püsti ka Kristuse kardetava kohtupäeva ajal. Ja. I boisa. Ja karda. Потому их фимоны. Sellepärast, et mingid ihfimoonid, ja. Mingid ähvardavad olendid. Ja. Mingid ähvardavad olendid. Их фимоны. А у нас называют Эфимоны. А Марьюшка кухарка говорит даже Филимоны. Совсем смешно. А кёгидрук Марьюшка räägib isegi et Филимонит. Да. Päris наляхкас. Да, будто филин и лимоны. Tuleb välja nii et nagu et mingi филин филин это птица. Это tuleb välja nagu siks linnuke ja sidrunid. Ja, sidrunid, да. И Но это грешно так думать. Не мое там потуне мое. Я спрашиваю у Горкина, почему же Филимон и Марьюшка говорит? Я меня обвиняю с Горкиным, этот миксис, только друг Марьюшка реагирует, это Филимонит. Да. Один грех с тобой. Ну какие тебе Филимоны? Их Фимоны. Я
Jaa, pat sinuga, mis filimoonid ikkagi ihvimoonid? Ihvimoonid. Господнее слово от древних век. Issanda sõna on pärit igivanast ajast. Ja. Stajanie, pakajanie со слезьми. Ja siis selline palvelik seismine, see on siis patukahetsus pisaratega. Ja. Скорбление, скорбение, стой и шапчи, Боже, очисти мя грешного. Ja tunne siis muret oma patu pärast ja seisa ja sõhista, et Jumal puhasta mind patust. Ja Господь тебя и очистит. Ja Issand sind puhastabki. Ja. И в землю кланися. Ja kummardu maani. Потому их фимоны. Ja seepärast ongi фимонид. Да. Таинственные слова, священные. Salapärased sõnad, pühad sõnad. Что-то в них. Бог будто. Nendes on midagi, just kui Jumal oleks neis. Да. Нравится мне, и я как одила пред тобою. Ja mulle meeldib ka see sõnade kooslus, kus on öeldud, et olgu mu palves või kui ohvri suitse, ka tiilas on siis suitsutamise riiste. Ja. И не пщевать вины о грехах. Не пщевать это оправдывать свои грехи. Ja, just, et mitte õigustada ennast oma patusse. Ja, no не пщевать, see ükski venelane teile ütle, kui ta ei ole kiriku inimene, mis asja on не пщевать. Nii et не пщевать, а tema kuulis ja talle hakkab väga meeldima, et millised sõnad. Ja. Да. Это я выучил в молитвах. Selle kõik ma õppisin selgelt palvete abina. Да. И еще жертва вечерняя. Ja veel siis õhtune ohver. Будто мы ужинаем в церкви. Just kui meie sööks õhtusööki kirikus. Ja, и с нами Бог. Ja Jumal on meiega. Да. Недавно я думал, что это там дают мертвым по воскресеньям чаю и с булочками, как нам. Iluti ma mõtlesin, et seal antakse surnutele pühapäeviti teed saiakestega, nii nagu meilegi. Ja. Вот глупый. No, вот kus rumalus. Ja, no вот. Да, еще мне нравится новое слово целомудрие, будто звон, но всегда мою потынь. Нет, вот селине мытте кейк, я, et пытаксе лахти селетата нейд сыну, мида ei teada, мида ei тунта, миле стару ei saада, ага тулеб ikka kuidagi seda ära селетата. Ja siis пытаксе вот leida selline lihtne selgit. Всякое ныне отложим попечение. Да, всякое ныне отложим да. Вот попробуй, пойми, что это значит. Я. Вот. Я вот... Мудюки, все он вага... Но мейле вага наляка слуга, это вага торе ликутав. А куй мэльта, это... Нет лихцат инимесет, немат яеватки селеле тасандиле. Nad kunagi ei, noh, see on nende vaimne elu ja nendega on selles mõttes kõik korras ja nemad on sellega rahul. Need plotniki, eti mõstira, eti banshiki ja näiteks seal on... Kuussepad, saunapidajad, meistrid. Ja seal on üks väga tore naiste rahvas, kes töötab saunas. Tema on käinud Jerusalem. Ja säält on ta toonud susse, mida kantsid apostlid. Ja sellepärast, et no, ilmselt talle müüdi seal ja sellised. Ja et, võt, see on svitinja. Püha ise. Püha ise. Ja, seal on, ja sellel korkinil on väga palju püha, need püha esemeid. Ja igasugused... igalt poolt toodud ja tema näitab siis kõikidele, no kes tahavad muidugi, ta ei, kuna ta on väga selline taktitundeline inimene, ta kunagi ei käi peale, aga temal on suur autoriteet, et kui on midagi kirikust küsida, et küsitakse alati temalt. Ja et võt, aga keegi ei kahtle, et need on susid, mida kandsid apostlid. Mitte ükski, ja, aga seal on veel üks kutsar, Antipuška, on tema nimi, Antipuška, tema on selline väga lihtsameelne inimene, tema jaoks on kõik püha, üldse kõik püha. Ja näiteks, kui nad lähevad Kremli, siis nad Kremlis on kõik püha. Ja no, te teate ju, Kremlis on kaks suurt asja, see tsar Puška ja tsar Kolokal. Ja et siis kuninglik kahur ja kuninglik
kirikukell. Ja kirikukell, mis on kunagi, no tõesti selline hiigla suur, kes või mida, mis kukkus alla siis, kui teda püüti sinna üles panna ja tema, no üks tükk, no ta purunes ja üks tükk on sealt no readam, taks kõik, ližid etat kusok. Kõrval lebab üks tükk sealt kellast. Ja mida siis nemad tegid? Nemad läksid sinna sisse, milleks, et see tervendab, для здоровья. Ja, sest see on püha asi. Ja, aga see, no nii palju oli poisilika mõistus, et no et sinna kiliku kella sisse võib minna, et see on tervendav ja et see on ikka püha asi. Aga et saar Puška või see kahur, no see juba poiss sai aru, et see ei ole. Aga Antipuška oli nii lihtsameelne, et tema palvetas ka sellele kahurile, sellepärast, et see on saar Puška. Ja, et, no see on tõesti väga, kõik väga tore ja väga liigutav, aga me saame aru, et lihtsameelsed, lihtsad inimesed, nemad saavad sellega piirduda ja sellega, no see on nende maailm, kui kõik on korras, kui maailm on stabiilne, kui ümber ringi elu kulgebki niivisi. Kiriku kalendri järgi, seal on niivõrd hästi räägitud sellest, et kuidas näiteks võetakse vastu ikooni, kui suur see just Iberia ikoon, Vene selles Moskva üks suuremaid ikoone, et teda viiakse no padamam noosid. Ja mööda kodusid kantakse ja, seda. Ja kuidas nad valmistavad ette selleks, et kuidas nad teevad korda kõik, mitte ainult maja, vaid ka hoovi tehakse korda. Ja seal on nendel selles hoovis suur lomp. Ja no mitte kuidagi sellest lombist ei saa lahti. Ja siis on täiesti ükskord toodi see Jumala ema ikoon ja rahvas tormas siis sinna alla ja no kõik need lombi pritsmed kõik muidugi tegid mustaks neid munkasid, kes preestrid, kes tõid selle ikooni ja üldse tuli pahandus. Ja nüüd räägitakse, et palun nüüd tehke korda see hoov, et ei saa ja siis poiss oma mõtiskleb. Et siis pasmatin kus me saame seda ну ладно да значит двор прибрать безобразие чтобы не было прошлый год понесли владычицу мимо помойки et hoov korda teha et ei oleks mingit korratus siin enam ja eelmisel aastal viidi emande see saab Jumala ema mööda sellisest solgi august. Ja. Da, vot et už nedoglideli. Seda ei suutnud nagu kõike ette mõelda ja vaadata. Smušionne говорит Горкин. Ja häiritult räägib Горкин. Da, Горкин, ja. Она, матушка, понятно, не обидится. Tema emake muidugi selge see, et ei solvu. Они хорошо. Aga ikkagi ei olnud hästi, et ja. Nii tegime. И, ну и там дальше немножко пропустим. И Ванев тоже говорит, значит, я рад, что царица небесная будет у нас приятно. Mul on hea meel selle üle, et taevasel kuningannal on meie juures meeldiv. Ja, конечно, она все знает. Loomulikult ta teab kõike. Что у нас под шатерчиком помойка. Ta teab ka seda, et meil seal kuskil kuuri all on sõike solgi auk. Ja, et и лужа та же. Ja see lomp on samuti. Сейчас, где у нас тут это дальше пропустим. Потеряла страницу. Да. И мусор засыпали. Ja praht on sinna poetatud. Песочком. Liivaga üle puistatud. Да. И все же и ей приятно, что у нас стало чисто и красиво. Ja kõigele vaatamata on temal ikkagi ka meeldiv, et meil on nüüd saanud korda ja puhtaks kõik ilusaks. И что для нее все это. Ja et kõik see on tema pärast tehtud nõnda. Да. И все так думают. Ja kõik mõtlevad nõnda. Ja, ja. Вот, с одной стороны, совершенно... Я уже перешла на русский, простите. С одной стороны... Говорить, это мне нечего делать. А, да, конечно. С одной стороны,
это абсолютно реальное переживание присутствия Божьей Матери. Ühest küljest on see täiesti reaalne Jumala ema juuresoleku kogemine. Ja. И также, когда идет крестный ход, samal ajal, kui on ristikäik, когда идет из Кремля, идут с хоругвями, значит, и иконы Спасителя, kui Kremlist väljutakse siis kirikulippude ja päästja ikoonidega, а из Донского монастыря идет икона Донской Божьей Матери. Aga Toni kloostrist jälle kantakse välja Toni Jumala ema ikoon. И тогда описывается, как Матерь Божья и Христос встречаются. Ja siis kirjeldakse, kuidas Jumala ema ja Kristus kohtuvad. Ja вот et see on see absoluutselt reaalne elamus. Et see ikoon ongi Kristus ja see teine ikoon ongi Jumala ema. Ja see on muidugi väga, ühelt poolt väga õige usklik no, arusaamine asjast. Absoluutselt õige usklik. Aga tähendab, kui kõik läheb nii nagu võt, läheb selles raamatus, kui kõik on ümberringi, kõik on usklikud ja mõned erandid seal juures, aga no ka nendes saab lahti, ka nende, neid seal karistatakse sellega, et vee selles kaevus siis seal lastakse kaevus supelda. Ja lastakse just. Ja aga võt, kui mingi tuleb mingi, kui see laps, kes on praegu laps, kasvab üles. Ja tema juba saab aru, et kõik ei ole nii lihtne, nagu siin selles maailmas. Ja ta saab aru, et see Korkini usk on muidugi nii väga tugev ja on muidugi väga, selles saab väga pidada väga suurt lugu. Aga teisalt see enam ei paku mingit rahuldust, mingit intellektuaalselt. See ei toida enam intellektuaalselt. Ja enam ta ei saa elada ainult selle poisikese tasemel. Ja võt siis selles maailmas vastust nendele küsimustele ei ole. Nendele küsimustele, mis kerkivad üles täiskasvanul inimesel, kes elab üle vaimseid kriise, kes nagu Šmeljov tutvus darvinismiga, no mis oli tolle ajal väga populaarne, sotsialismiteooriatega, Nietzschega. Võt siis Korkin ei saa enam talle vastata küsimustele. Aga kahjuks ei ole seda teisel tasemel keegi ei paku neid vastuseid. Võt see on see traagika, miks lõpude lõpuks toimus see kõik, mis toimus. Kirik oli liiga kaugel, liiga, kuidas öelda, slišкъм стояла отдельно. Liiga seisis eraldi. Ja, это был slišкъм особый мир, который не соприкасался с реальной жизнью. Liiga eriline maailm, mis ei puutunud kokku reaalse eluga. Не отвечала на те проблемы, которые стояли перед людьми, социальные проблемы. Ei olnud vastuseid nendele, lahendusi nendele probleemidele, mis inimeste ees seisid, sotsiaalsed probleemid. Интеллектуальные проблемы. Проблемы, понимаете, люди читали того же Толстого. Inimesed lugesid Толстой raamatuid. И не получали других ответов. Ja ei saanud mingid teisi vastuseid. И вот от этого мы и должны, вернувшись назад к теме детской веры, ja sellest nagu lähtes me peame pöördes tagasi lapseliku usu juurde, selle teema juurde, мы должны понимать, что только детская вера не может людей до конца довести. Me peame alusama sellest, et lapselik usk ei saa inimesi viia lõpuni välja. И именно поэтому к этому роману надо относиться как к роману об идеальной, о идеальном мире, об идеальной жизни,
которые ставят перед нами вместе с тем в подтексте очень глубокие проблемы. Ja seepärast peame sellesse raamatusse suhtuma kui sellisesse, mis pakub meile ideaalset maailmapilti, aga samal ajal ikkagi toob esile ka väga tõsised küsimused. Alttekstis. Vot see ei ole, seal ei ole kuskil seda otseselt püstitatud, näiteks nagu Dostojevski raamatutes. Vot Dostojevski kohe paneb meid ette bunt Ivana Karamazova. Ja? Ivan Karamazovi mäss. Ja, vot seal on kõik otseselt öeldud. Siin seda nagu otseselt, väga leebelt on see, see isegi see vaanja väikene, mäsukene, ainult korraks. Aga tegelikult, kui me hakkame mõtlema sügavamalt, siis me näeme, kõik need tuleviku probleemid on juba seal sees. Ja. Nii. Minu poolt on kõik, tähendab praeguselt hetkeks. No, ma loodan, et tahate seda raamatut lukeda. Aga võib-olla küsimus? Jaa, küsimus. Ja. Aga kui tohib, siis suksa, no, ma ei taha ka niimoodi isiklikuks, aga teatud on ikkagi, no, mina enda kohta võib-olla ütleksin, et võt, no, mille kohtnik olen mul ka küsis, et ma olen seda raamatut tulenud ja ma tõesti tunnistasin, et eile ma siis kusagilt leidsin selle kirja üles, et mis teema see täna on. Yeah. Ivan Šmeljov ja siis ma kuskil internetist ta tegin korraks lahti, noh, tõesti võib-olla ühe lõigu lugesin ja noh, nägin seda struktuuri, et millest, millest siis see raamat. Ja enne loengut oli meil ka natuke juttu sellest, et noh, kui hea oleks võib-olla tõesti, kui selle raamatu võtaks keegi kätte ja tõlgiks eesti keelde, yeah. Aga noh, see tõesti siis peab olema ka, noh, selles suhtes välja kantud, et seal ei tekiks mingid selliseid asju. Aga noh, mingid sellist noh, kokkukõla või noh, näiteks ma enda puhul, et noh, mina ei ole lapsepõlvest ristitud 7-aastase uskumaegut ette, milline see võiks olla selles suhtes. Aga noh, nii-öelda umbes 20-aastase usku, ma kujutan juba natukene ette. Ja sellest suhtes ma mäletan, et ka ise ma üritasin 20-aastaselt lugeda mingid sellist raamatut, noh, kõige elementaarsem, näiteks, et kus kirjeldatakse seda eluolu ja siis üritasin sealt välja lugeda, et näiteks kas hommikupalved ja õhtupalved, et noh, kus räägiks sellest, et noh, neid ikkagi tõesti loetigi igal päeval. Ja ma ei leidnud sellist kirjeldust ja minu jaoks oli see ikkagi noh, suke küsimus tekis siis, et noh, kas siis ikkagi loetud või siis teisest küllest, et see on lihtsalt niivõrd elementaarne, et sellest ei olegi vaja kirjutada eraldi, et noh, lugesime õhtupalved ja läksime magama. Et noh, vot selliseid... Nagu kokku kõlasid tegevõrd, et kus sa tõesti tahad siis mingil hetkel seda tunda ja siis noh, näiteks tõesti 7-aastasele seda lugeda ja noh, meil on ju praegu tegelikult see võimalus leida ka siis mingit sellist raamatut, kus on siis sellest järgmisest tasemest 7-aastane usk on 7-aastase usk ja kui näiteks 12-aastase usk on juba peaks natuke pisut teisel tasemel olema, et siis noh, meil on võimalus seda, aga noh, tema on jah, selles raamatus jäi siis nagu sellele ühele tasemele pidama ja teine on siis nagu küsimusena pandud üles ja no, no võt võib-olla tema enda Šmeljovi, tema enda raamat, tema palverännakust Valamu saarele, seal tema nagu püüab kokku panna, tähendab seda munga elu, mida ta näeb seal Valamu saarel ja seda elu, mis tema nüüd on olles üliõpilane ja olles kõike nende sotsialismi ja darvinismi ja Nietzsche teooriatega kokku puutunud, et kuidas tema sinna läheb, et tema tunneb ühel, esmalt tunneb ennast väga tagalt. Et tema on nii tark, aga no need on seal tagurlikud, seal need mungad, no mis nendest, et nende käest midagi ta ei suuda ära õppida, et nemad on, noh, elavad teist elu. Ja pärast selles mõttes see on väga aus kirjeldus. Tegelikult on ta kaks korda sellest kirjutanud. Üks kord kohe pärast seda palverännakut, siis ja teisalt juba 30-ndatel. Siis kui on ta juba kiriku juurde tagasi tulnud. Ja see selles teises kirjelduses ta ütlebki kogu aeg, et kuidas temale tulid Gorkini õpetused meelde seal just Valamu saarel. Ja tema sai aru, et seal just ta koges, et aga ta ei olegi nii tark, nagu talle tundus tol hetkel. Ta nüüd mõtles, et no need
mungad nemad ei teagi midagi, aga tema juba nii palju teab, aga tegelikult sääl sai ta aru, et nii see ei ole. Aga tõesti see küsimus, kas kus kirjeldatakse, et loetakse palveid. Loomulikult sellest on väga vähe, tõesti. Aga näiteks, kui me loeme Puškini kirju tema naisele, mida Puškin, keda me peame kõik selliseks, no, vabamõtlejaks kirikuküsimustes, mida ta kirjutab oma naisele? Õnnistan sind ja lapsi. Peaaegu igas kirjas. Õnnistan sind ja lapsi. Sest tähendab, see tuleb välja nii loomulikult tal. Ja näiteks, kui Puškin kirjeldab oma külaskäigu Puškini juurde Mihailovskas, kui Puškin oli seal pagendus. Järsku loen sellist rida. Tuleb arhimandriit sellest kloostrist, mida me podašli k nemu pod blagoslovenie. Me astusime tema juurde, et õnnistust võtta. Ja, et õnnistust võtta. Ja see, ja miks ja enne oli öeldud selle arhimandriidi kohta, et tema tuli tegelikult, noh, ütleme nii, neid kontrollima spioonlikul nii-öelda ülesandel, et ta pidi vaatama, et kes see sinna tuli. Ja, et, ja nemad said aru sellest, miks ta tuli. Aga see ikkagi, see oli absoluutselt loomulik, et kui vaimulik tuleb, siis nemad lähevad sinna ka õnnistust võtma. Ja näiteks Hommikovi koht on väga huvitav selline memoarve kirjeldus, et no külalisi oli palju majas ja siis juhtus nii, et see memoaride autor, tema sattus temaga Hommikovi, Aleksei Hommikoviga ühte tuppa. Ja järsku arkab ta öösel ja et midagi toimub ja näeb, et Hommikov seisab ikooni juures põlvil ja palvetab nii, et mitte keegi ei näeks. Et ta ei hakkanud seda tegema nagu selle külalise juuresolekul, aga siis, kui külaline jäi magama, siis ta hakkas palvetama. Ja seal vist ei olnud mitte lihtsalt palvetas, ta nutis. Nutis, jah. Ja, päevad ja, oli selline ja, seltskuna hind, ja, ta ja, rääkis just, ja öösel ta nutis ikoonides jumalaist. Nii et kui, tähendab, osaliselt on see tõesti loomulik, et inimesed palvetasid enne söömist. See oli normaalne, et sellest ei maksa rääkida nagu, et käsi umbes käsi pesema. No, et loomulik, kas nad pesid käsi enne sööki? Jah, pesid, aga sellest ei kirjutatud. Nii et selles mõttes ei olnud, ei olnud seda lihtsalt harjumust sellest kirjutada. Aga siis, kui tulevad... Millegist hakatakse kirjeldama siis, kui tulevad kriisiajad. Kui kõik on loomulik, normaalne, siis sellest ei kirjutata. Ja Kašmilov kirjutas sellest ainult siis, kui see kõik oli juba möödas ja kui see ideaalne maailm purunes. Kellel maks ei valuta, sellel maksa ei olegi. Kui maks hakkab valutama, siis nüüd mul on maks. Ei, ei, ja, absoluutselt. Ainult ise, võt, tähendab, sellised väiksed vihjed näiteks, et kui räägitakse Puškini monumendi avamisest, siis kardetakse terroriakti. Kardetakse, et seal pannakse pomm selle nende tribüünide alla. Ja siis isa on juba väga haige, tema ei saa sinna minna. Ja siis see tema siis abiline tuleb tema juurde, ütleb, et ei, kõik läks hästi, et mingit pommi ei olnud. Ja see on ainult üks lause. Aga me saame, ju see vihje annab meile teada, et seal kõrval kuskil on midagi sellist, mida selles maailmas küll ei kujuta. Ja, et, sellised väikse, ja näiteks, et
no isa või vana isa veel, tema ütleme, pärandas oma poale, see Vanja vana isa, tähendab selle Sergei Ivanovich isa, tema sattus konflikti ja tekisid võlad. Ja selle lisal tuli väga palju võlgu maksta lihtsalt oma isa eest. Ja nüüd kirjeldatakse, et jah, et ühel heal hetkel, see oli vist Jumala kas paasapüha puhul või siis jõulude ajal, et tulid külalised ja Vaine kirjeldab, et ta ei armastanud neid külalisi, kuidas nad tulid, et seal alati oli lärmi palju ja suitsetasid ja liiga palju söödi ja joodi ja tema ei tahtnud, ei armastanud neid asju. Aga siis Gorkin talle teisel päeval ütleb, et tead, mis eile juhtus. Et tead, kui hea, et su isa mängis kaarte ja võitis väga suure summa ja need kaupmehed, kellega ta siis seal mängis, nemad rebisid need veksleid, mida siis, noh, need võlad, et kustutati, võlakirjad rebiti puruks. Nii et me saame aru, et see maailm tegelikult, ja sellest nagu räägitakse nii mööda minnes, et kui tore sündmus, et isa võitis nii palju kaardimängus, mis on loomulikult, no ütleme, et ei ole kõige nii-öelda ideaalsem käitumisviis, aga jah, et ja siis kui isa suri, siis üks, võt see Vanja risti isa, kes on selline karm ja vastik, et tema siis tegi suure liigutuse, mille see seisnes. Tema lükkas nende võlgade maksmise edasi. Ta ei nõudnud kohe. Ja selles mõttes ta ei pannud seda perekonda lihtsalt vangi, ütleme nii. Aga see on üks väike lause. Ja võib mitte tähele panna sellele. Aga kui tähele panna lugeda, siis me näeme, et jah, et see kaupmeeste maailm on nii nagu kõik need rahaline maailm nagu on, väga julm, karm ja et mitte kõik ei ole sellised toredad ja armsad peremehed nagu see vaine isa. Nii. Ja nii, et sellised, jah. Ja. No, siin ongi tegelikult ju seda teist kaasaegsete mainisite, metropoliit Venjamin Fetchenkov. Ja. Et tema raamatutes tegelikult tema ei sea eesmärgiks kirjutada seda kui romaani, et ta kirjutab lihtsalt sellis nagu pigem olustiku kirjeldusi ja kõiki siis lõppudes lahti ja siis tema tegelikult kirjutab ja kohe hästi palju sellest oma lapsepõlvest, sellisest lapselikust usust ja siis mingist hetkest, et kus sa pead selle sammu tegema, selle usu sammu, et see nii-öelda lapselik tase jääb siiski maha ja sa astud sellel järgmisele tasemele, et see teine kaasaegne tegelikult neid kui ja. Teda siin tõesti kõrvale lugeda, et siis ka neid küsimusi, neid vaikselt üles tõstetud küsimusi hakkab see teine nagu reaalsemalt üles tõstetud. Ja nagu ja metropoliit Venjamin, nagu tema kirjeldas, et isegi tema, kui ta õppis seminaarias, vaimuliku seminaaris ja pärast akadeemias, siis, et võt, seal tegelikult seda usku ei olnud. Et võt, tema tuli sellise lapseliku usuga sinna ja temas ilmselt see jäi ikkagi väga suurel määral alles, aga et kurse kaaslastel ei olnud ei seda usku ega seda teise tasemel olevat usku. Ja. Ja. Вот я сейчас не помню точно, но вот он потерял веру где-то вот в возрасте подростка или... Нет, в возрасте... Если ты знаешь, это уже как усу каутанут, то есть это нурки аз. Нурки, ага, митте сис тейсмелисе аз. Где-то в 16-17 вот так лет, да. Вот если я не ошибаюсь, вот есть история про то, как он приехал в Оптин пустынь. Ma eksis, on olemas selline lugu, millest ta tuli Optina kloostrisse.
И встретился со старцем, кажется, Анатолием. Не помню, не знаю. И он тогда пишет, что он был уже человеком, который, для которого вера была уже чем-то внешним. И когда он говорил со старцем, ну, это можно прочитать, я просто точно не помню, но это, он описывает это действительно как такой поворотный момент, когда он понял, что этот человек действительно видит его изнутри, видит его жизнь. Да, да. Но это в студенческие годы уже. Вестлес ваймуліку ванакесега, siis ta nägi, et see inimene tõesti näeb teda seestpoolt, milline ta on seestpoolt, ja see oli tema selline murdepunktiks. Ну, вот, а вопрос такой, как вот язык Шмелева как писателя связан с его опытом вот церковной жизни, детства, вот эта игра со словами, да, которая целомудрие, то есть мы знаем, что есть писатели, которые вот, получив вот такое благочестивое религиозное воспитание, читая Библию, у них это как-то воплотилось в их прозе, в стихах даже. То есть можно ли это... Это selline, et kuidas siis see Šmeljovi lapse ja saadud usu kogemus, kuidas see väljendub tema kirjanduslikus stiilis ja tema kirjanduslikus keeles? Täielikult, sellepärast, et tema, filoloogid nimetavad seda skas. Tema kasutab seda võtet, et tema kirjeldab näiteks Gorkinit, Gorkini enda sõnadega. Tema paneb, tähendab, kõik need raamatu tegelased, nemad räägivad oma keelt. Ja see Vanja, muidugi see jutustaja, see autor, mina kuju, tema räägib siis mõni kord nii nagu see Vanja 7-aastasena ja mõni kord nagu see autor juba täiskasvanud inimesena. Aga selles mõttes ta järgib absoluutselt skooli traditsioon vene kirjanduses. Nii et see ja teeb seda väga uskuslikult, ütlen mina. Väga uskuslikult. Ja see keel on suurepärane tõesti. Suurepärane. Ja no, üks veel võib-olla üks vahe märkus, et Šmeljov, miks ta valis, miks ta ei läinud sellest lapse maailmast välja? Jäigi sinna sellele tasandile. Sellepärast, et kujutada kirjanduses väga positiivset ja väga ideaalset maailma on väga raske. See on kirjanduslikult üks raskemaid probleeme. Et teha seda nii, et inimesed tõesti oleks haaratud ja oleks, et nad usuksid seda, millest on kirjutatud. Et ei tuleks sellist reaktsiooni, sentimentaalne mingisugune suhkruvesi ja ei taha seda lugeda ja... Ja just see lapsik pilk, see annab võimaluse kirjutada just nii nagu on kirjutatud. Et lapsele me andestame, et ta ei saa elu keerulisusest aru, et tema võtab kõik harmooniliselt, võtab emotsionaalselt. Lapsele meie täiskasvand lugeja seda kõike andestame. Aga võt, kui tuleb täiskasvand karakter või tegelane ja tema on liiga ideaalne, siis me ta ei ole usutav. Ja miks näiteks Irina teate väga hästi, et Dostojevski tahtis ka oma väga positiivset Aleksei Karamazovit pärast viia kiusatustesse ja üldse mitte kujutada teda kui ideaalsed kundid. Vot selles on see tegelikult küps kirjanduse traditsioon, ükskõik eesti, vene, inglise, saksa, ükskõik mis kirjandus, ta enam ei saa kirjeldada selliseid ideaalseid kundusid. Ei ole meie lugetuna, ei võta need vastu. No,
täpselt idealistlike, idealiseeritud. Ja idealiseeritud. Ja. Siis me, vot, siis me mõtlemegi, et nad on idealiseeritud. Ja. Vot. Aga vot seda me ei taha. Me tahaksime, et oleks, oleks siin nii nagu me ise sellised. Liiga positiivselt me ei usu. Tooma nädala, me tahame tooma moodi sõrme, sõrme ikkagi panna, et tunda, et see on reaalne, reaalne ihu. Ja, ja. Kui, kui seda tunnet ei ole, siis ei usku. No aitäh vähemalt, et te kannatasite mind välja. Vaatan aitäh ka, et isenest on ju see ääretult sügav ja, ja selline no, pead murdma panev teema, kuidas see lapse usk, mis moodi siis võiks toimuda see ümbersünd või see ülevalsünd, et ülevalsünd, et sellest oleks selline juba ütleme teadlik ja realistlik usk, mitte idealistlik, vaid realistlik, mis põhineb nagu vaimulikule reaalsusele. See on, koolis on ju see teema, ma kujutan ette, et see on midagi väga-väga tõsist kooli jaoks, just kus, kus siin hakatakse läbi elama seda esimene, teine, kolmas klass ja siis kui jõutakse lõpuks siis murde ikka, kus see jäämegi, siis teeb selle pöörde, alumine ots keerab ennast üles, et kuidas siis seda kõike hakata välja kanda ja suuta, suuta säilitada. See iva, mis ütleme, oli nagu lapseliku usu puhul hea ja õige, aga et kuidas see võiks nüüd omandada ka sellise selguse, ka kainuse, varastatuse. Oma kõik need läbi põetud need kapustused. Väga tühine teha. Sellepärast ma valisin. Sai õppida korraliku eesti keelt. Mul oli ka väga kasulik. No, no. Kuulasin, õppisin korraliku eesti keelt. Kes on meksitooni ainult ja kuidas te laulate? No, ma ei tea, see on meie laulja. Laulet, anna, truun. Kristus meie tõeline Jumal, kes on surnust üles tõusnud, liitva armu, me peal oma kõige puhtam ema ausate kuulsate viis, kirta apostite ja kõikide pühakute palvete pärast ja päästumist, sest tema on hää inimese armaste. Kristus on üles tõusnud. Kristus vaskresse. Kristus vaskresse. Ну, я учился много. Ой-ой-ой, да, конечно. Он так хотел, что я его выдернула. Ну, а я не ожидала, что я так смогу. А вы не ожидали? Я не ожидала.